Kentut apa kentut ni? Itu suaro Izul manyanyi tu, indak kentut bagai doh. Kalau kentut tu kua, mode kua. Tu ah. Eh, itu siapa pula manyanyi tu? Lain lah merdu suaranya. Suara Mak lah, Mak. Ko lah mulai gilo, Mak, nampak ko manga, Mak, tu. Nan pi bare lah, nak nampak sama kamu ni. Ma bare, ah? Tunggu kamu kerja dapat uang lah beli beras. Izul kan ndak karajo doh. Baa lo caronyo Izul ka mambali bare tu? Eh, tahu amaknyo, Nak. Ini amak kan lagi latihan. Takut pula amak lupa nanti cara nampi beras, nunggu kamu ada uang. Eh, bialah Izul cari pitih, ah. Bia ndak lupo amak caro nampi bare tu. Pamitlah dulu, Nak. Yolah, Izul pai lu. Assalamualaikum. Ya, banyak cari duit, ya. Minta pitih cari barenyo. Sindianyo tajam lo pado silet lai. Lewat urang di siko. Woi, Kamang. Wah. Pai cari karajo lah, maleh den nganggur taruih ko, kanai ariak taruih den dek amak den. Andeh karajo nan cari ini yo. Ado urang dalam, Mang. Rancak siko lah di gang ko, malak urang karajo wak ko, cari pitih wak di siko ko. Serius, ang siko malak? Baa lo ka indak dang gua. Lewat urang beko wak palak beko. Nyo lai bagak, ang. Andeh, sapele ang jo den yo. Cubo tinju tembok tu kalau bagak, ang, ah. Wah, nak nampak dang, tolong ang zoom mato ang gua, gua tato talua. Caliak. Eh, nampak dang, tato talua. Oh, iyo, mah. Ah, alah. Ko talua nago ko? Yo. Eh, ko a ko? Ko kurang tahu lo den yo. Sia buek ko? Tak sia buek tanggo, pokoknyo dibuek se den yo. Tu baa caro malak siko dang, baa caronyo? Eh, ang le yo. Tiok urang lewat siko ang palak 5.000 siko. Ang kan ndak ulah urang gilo doh kan? Eh, den ucup ko bukan sakaleng-kaleng nang ko. Ndak sambarang-sambarang tukang palak den ko. S1 perpalakan den nang ko mah. Wih, yo mantap yo. Ah, cubolah aja ni caro malak siko ciek ah, bia dapek pitih lo den ah. Yo tunggulah urang lewat dang lu biko. Ah, di lah. Tu di ma den tagak ko? Ayo, den ado carito. Patang urang lewat dang di siko ko, den palak 5.000, diagiah den tu 10.000 dah. Apo tu? Apak den nan lewat. Itu ndak malak tu mintak pitih balanjo ang tu. Ang malawan ang ka senior yo? Eh, ndak, yo ndak. Tu baa tu di ma dek tu, di ma awak, bos kini duduak tagak ko, bos? Biko, biko lewat urang di siko ang. Ah, tampek sanda den ilang nang gua. Tu di ma awak tagak kini, bos? Hah? Di ma tagak? Siko awak tagak, siko awak malak urang. Daripado malak uang rakyat dang. Ah, tunggulah ang yang partamo di. Ah, jadi den caliak ang harus training aku. 3 bulan, yo, 3 bulan ang training ko. Ko ndak lulus ang, ndak lolos ang jadi preman tu. Iyo, iyo. Kan ndak urang gilo ko dah kan? Indak, indak. Picayo je lah ang jo den. Asli preman kan? Iyo, den preman. Ndak urang gilo doh. Indak, indak. Ah, iyolah. Iyo lah, ibo urang lewat siko ko. Ah, ado urang lewat tu ah. Ang palak lo. Ayo ang partamo, ang training lu. Woi! Weh, ndak, weh, ndak bahas sepeda lo kan? Ndak bahas sepeda lo. Ndak. Ah, itulah mantap. Pitih ang! Ado apo dah? Pitih ang tu bali tampau ah. Ndak ado den pitih dah, dah. Ndak, ang lain nyo salamaik kalua siko ndak? Ha? Den tapuang ko? Ha, den namo, ha? Den namo, Bo? Ha? Den namo, Bo? Ha? Duo-duo ado pitih dah. Duo-duo? Ha. Itu den lecet dah. Duo-duo ko tingga lai? Iyo. Ang urang miskin, urang kayo? Urang miskin dah, jan bakareta dah. Iyo, bana urang miskin ang. Iyo. Ambiak den 20 ko, ambiak 2.000 nak den. Itu dah ambiak. Yo, ang urang miskin, pailah ang. Pai ang dah. Ang, den namo bawa, den namo bawa, ha? Iyo, iyo, dah. Iyo dah. Pai ang. Model tu caro. Ang iyolah bongak, ang ambiak sadonyo, ndak ko pitih 2.000 nan ambiak. Ndak rancak gambar nampak dek den tu, lagian inyo urang miskin, ibo awak nan dipalak tu ndak urang miskin doh. Alah, ndak tantu doh. Alah, tu syukuri, syukuri ajo lah ko ah. Ah, caliak den malak urang tadi. Di, di, di. Caliak dang beko. Parakin den malak di. Tadi den tengok lo ang. Den tahu ang jo den ang. Pak dang, ado urang lewat dang kini ko. Ayo. Cubolah. Weh, baranti ang. Apak ang punyo jalan nan kancang-kancangnyo siko? Manga dah? Dompet ang kaluan. Capek, nak pakai lamo. Ni manga cara dah? Ndak ado cara-cara doh, ang kanai palak ni ko. Isi dompet 5.000, tapi di ATM 20 juta dah. Ndak, dompet ang kamarian. ATM indak dah? Masa ko pakarah deh gino? Iyo, ko dompet dah. ATM bawa dah. Ah, dia. HP ang kaluan jo. Dompet baru ah. HP dang cek lai ah. 100 ribu den ndak laku di den tu. Aku ci Honda. Honda jalan. Yo, iko. Jalan kaki ang pulang. Ndak ko Honda pe cewek dah, aku oto aku ganti ba dah. Ang sapele ang jo den yo. Den minta Honda oto ang lagi. Oto lah dah. Honda punyo cewek aku dah. Alih baliak ang liak. Lai, lai dah. Kok indak, Baba? Dah pacik unco Honda aku ah. Ah, tapi iko Honda cewek ang. Iyo, dah pacik unco Honda, iko baliak unco tu baliak. Ah, jadi. Den nak baliak ang caliak dah. Adi dah, adi dah. Wah, dah banyak dang tapi. Wih, yo bayo lah. Oh, iyo, di rumah, di bawaknyo tu nyo. Wah, yo, yo laki-laki ang, yo tapek ang janji ang, yo. Ko. Mano tu? Cundang dah, cundang lah. Aku cundang. Ai, maaf bana lah itu bisa bagian dah. Ah, biko ang pai. Ndak usah awak wajah sedih ang tu, ndak usah, wajah bahagia ang tu, ndak usah, tu kata. Maaf dah, bisa ganti cundang lah. Ah, kini ko nampak-nampak behel lah rancak lo, tangga kini. Ni taragak lo ke behel. Dah cucuk ni dah pakai behel dah. Kalau dah pakai behel, biko awak milik uda, uda milik awak. Gitu. Alah, yo sapele. Bisuak den kalau mintak ko, ko tasian nelpon kini dang ko. Ndak usah, biko ko cewek ang ko jadi cewek den kini ko. Kito suruh sih dah, pacak suruh. Nah, dah. Bia den angkek jadi cewek den biko. Iyo, dah, dah, dah. Ah, nan kini ni, ah, nan kini ni, ah, nan kini bisuak kalau lewat ang siko, den mintak onda-onda yo, jan oto ulang agian. Ah, dia, dia. Maaf, ah, dah, pailang, pailang leh. Banyak nak gayang ni mah. Dah, maaf, dah. Jadi, yo. Dang, wah, oto den napek dang. Bawa nang wak mah. Mau dah, bisa gosok gigi dah. Dah. Gosok gigi sok yo. Dah. Mantap dang, wah, oto den dapek. Iko dijual oto ko mantap ko. Bara piti dang ko bisa lo den bali behel dang bisuak. Iyo mantap yo. Tunjuak ni caronyo ko yo. Jadi biko lewat urang den ulang training. Weh, korok-korok saku, tampang lusuah lo tu. Sak kanai palak di sabanta ko. Di ma kanai palak? Tu ah di gang itu tu ah. Eh, samo bana nasib den nyo, den kanai palak di situ nyo. Untuang behel den ndak dipalaknyo. Padahal den agian se behel ang tu. Kok sado den agian behel den, biko inyo mirip aden, aden mirip inyo. Buruak den nyo yo. Ha. Eh, tapi den kanai palak lucu lo preman ko nah. Ha. Den kanai palak tadi kan. Ha. Jatuah den sepeda ko, den agiah piti 25. Eh, duo-duo den agiah ah. 20 dia baliaknyo ka den, nan 2.000 ditarimonyo. Mungkin sekolah preman tu sampai gerbang mungkin yo. Bisa jadi. Ngangak bana. Enak itu doh. Kita carilah urang supaya bisa mausia preman ko banyak. Ko wak, apo lah wak cari lah, ko ado amak-amak, wak ajak amak-amak lah. Inyo kan takuik jo amak-amak bisa preman. Iyo, wak adu nyo amak-amak lah. Cari urang lah. Hei, Nak. Yo, Mak. Ngapo kalian ni? Lain lah karasak urusuknyo. Tadi kami, Mak, di gerbang itu ah, ado urang malak kami, Mak. Keceknyo ndak ado urang bagak di siko ko doh salain inyo, ceknyo, Mak. Kampungnyo ado preman? Ada, Mak. Ada, Mak. Preman malak kalian. Iya, ini sampai kancing baju aja dilepas sama dia, Mak. Astagfirullahalazim, ado kampungnyo ado preman. Kalian tunjukkanlah ka amak orang tu nah. Katanya nggak takut sama siapa pun, Mak, katanya, Mak. Iya, Mak. Nggak takut dia sama siapa pun, ayolah. Pangkalangan amat. Anak, tolong, Mak. Ayo, Mak. Preman di kampung ni pula. Aduh, ya, Mak. Kalian preman di sini, ya? Kalian malah. Sia tu? Amak den ko bacaro, ndak ado awak doh, Mak, ndak ado Izul doh. Amak ang, aku ang pacik ko. Ang pacik ko. Indak, Mak, indak, Mak. Indak, Mak. Baliakkan, baliakkan punyo urang tu. Indak ado doh, Mak. Iko punyo kalian ndak ado doh. Ndak ado yo. Ini ndak ado itu. Bikin malu. Atas ini dah, Mak. Ah, ini ndak ado preman. Ndak ado preman. Kito malak baduo. Giliran awak malak lai. Ayo. Ah, ini terakhir ya. Ko Ibal ko ah. Ha, Izul, Izul. Ha, ha. Izul, Izul. Ha, ikonyo Izul. Cepat kita